Taggart. Imeɣnasen, imjahden, imjahden marra. السلام ورحمة الله. اش كاين؟ اش يحفظ ربي. صوامني. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. لا. مسموح السؤال. مسموح السؤال. لا، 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 بالعكس، بالعكس. هو هنايا، ماش توريد، تزريد الحراك ذي الريف. واه. Voilà. Voilà. Teẓrid, iwdan-ayina, mec akk tessned, ffɣen bac ad ttaɛen rxedmat, bac ad ttaɛen ṣṣiḥḥa, bac ad ttaɛen lḥurriya. Ma wen issneɣ, ma wen issneɣ. Isnit, ruxan nebda nbedd, nbedd daniti, ɣa nbedd bac neqqar i lmexzen, a weddi aytmatneɣ iǧǧan di leḥbusa, teqqen-asen, teqqa iwdan aqta mec ac iqqar Bujemɛa. Wah, ṣaraḥa. Ṭalben s lḥuquq-nsen, wah, wah. Kenwi ur d-tusim tɛeddam, xas teṭṭfem di leḥbusa, ruxan cin xas iwdan aqaten ad ffɣen, wa ntas-d ɣer lqunsuliyya n Lmeɣrib, ka nedda-d ssmana-ya, u neqqar i rray lɛam, ad yili d ahulandi, wala d ameɣribi, wala ssulṭat lmeɣribiya, bi anna neccin irifiyen i d-yeǧǧan di Uṛuba, neṭṭalab bac aytmatneɣ ad ffɣen zi leḥbusat, akid-sen nessiwel, nxemmem ṭṭlab-nsen, mi ffɣen-d bac ad sbiṭarat, d ibriden, ad ssiwlen irs-nsen s tmaziɣt ad yili. Manaya wa tsemma ad yili ijj n ssebba bac ad neṭṭef di leḥbusat. Ɣer neṭṭalab bac ad ten-ḍerqen. Wa mi xdem. Wa umaynu d manaya. OK, nexdem mi d-nnan. Zeɛma ma tusim-d nneɣnit, tusim-d zeɛma ka ttafqen, niɣ tusim-d illa kenni wa? La, ruxa d-asen ɛadi wala d-asen. Zeɛma ɣasen lexbar. Iwa, nnas, yawm itnin, ana d tnayen. Kulci ntegg-it kur ijuma, kur tnayen di ccher amezwa, ntas-d ntbedda danita tusma neccin, manaya d-siɣ xas. Allah. Neccin qa nxer ḥeqq, nɛezzu la lfitna, la lmacakil, la. Xza ɣa neccin a tawmatin urifiyin, mecḥal n tenɛacin i nessakk dinni i Arrif xmi ntraḥ di lɛuṭla. Wa neɛrim ra d sbiṭar, wa neɛrim ra d ljamiɛa. Bnadem tani mara wa yeggi ca yeqqim. Ula d ijj wa s-yeɛzzu. Wa ijj ɣa yeɛzzu. Allah iweffeq. Amin. Amin. Ggit cwiya ay aytma suytma, ggit cwiya daylab, qa nbedd danita laḥrar, mec twarim, mec nebda nessiwer, lweqfa ya ntegg rxu neccin tsiɣi xas ijuma, rtnayen amezwa di ccher, neccin ntas-d ntbedda lweqfa-nneɣ silmiya, xmi ɣa nkemmer ntraḥ ntraggwaḥ, nessakk tabrat-nneɣ ntraḥ ntraggwaḥ. وعاش الريف ولا عاش من خانه. عاش الريف. عاش الريف. Tawmat Bujemɛa. Azul aytma, am mamec twaram, abeddi-ya daniya, neyyit rtnayen yeɛdan macita, walakin rtnayen tamezwarut i d-yusin deg uyuɛ n tnayen, ruxa qa rtnayen tanita, ruxa tarta ad teqqim ɣar-neɣ neccin di tussna n lḥirak, di tussna n imeɣnas, di tussna irifiyen marra, annahu kur rtnayen, rtnayen wis waḥid, niɣ rtnayen tamezwarut deg uyuɛ, ad ntas ad ntbedda da, niɣ ad ntraḥ ɣa ssifara ɣa dinaɣ. Ssmana-ya, izi nessatam zi marra aytmatneɣ, yin yeǧǧan da di Hulanda, lmuhim, niɣ di marra di Uṛupa, am nikmer, annahu ad ksin am ntegg neccin, bi anna kur tnayen, yeɛni tamezwarut deg uyuɛ, ad traḥen ya ɣa lqunṣuliya, ya ɣa ssifara. Lmuhim, lhadaf ssmana-ya, wa huwa bac ad nessiweḍ ad nini i ddula lmexzaniya, ad nini i ddula lmeɣribiya, i lḥukuma, i nniḍam, bi anna qa neccin wa naḍi ca ka iwdan yeǧǧan di Uṛupa, irifiyen yeǧǧan di Uṛupa, wa naḍi ca s mayen teggem, teṭṭfem aytmatneɣ, mujarrad ma qa nɛezzu ad nexdem, nɛezzu ad nɣar, nɛezzu ad ndawa. Nɛezzu ad ndawa, nɛezzu, nɛam a sidi, ad nexdem. Idan, manaya iteltazem s kur ay arifi, ay ameɣrabi, ay bac ad ikka ad isɣuy x lḥeqq-ines, lianna am neqqa ddula lmexzaniya, mara wakka ad as-tinid a weddi qa manaya txeṣṣa-yi, qa wa d ax-tegg ca, u nettat dduwal, marra dduwal yeǧǧan mutaqeddima, Marra dduwal yeǧǧan itsemma neqqar-as neccin zi dduwal lmutaqaddima niɣ zi lɛalam l'awwal, yeɛni yina s lmarka-ya n liḥtijajat, s lmarka-ya n yinat i zi tqeddment. Li'anna nettat lḥukuma niɣ d nniḍam, mara wa yekka wegdud, wa yekka cceɛb ad isɣu as-yini aqa-yi txeṣṣa-yi, wa s-d-itarri bu taynit. Li'anna wa s-d-itarri ca taynit. S manaya zi neqqar neccin ixeṣṣa ad nekka ad nesɣuyyet ay aytma. Ama mec twaram neccin ntas-d ɣer lqunṣuliya tanita n Utrecht, wa ǧi bu ntegg ca ḥaja, ha abrid, wenni ixsen ad yadef, ha yeqqa-t, maci annahu itsemma neḥtel ca ubrid, niɣ neqqa iwdan wa ttadfen, niɣ neqqa i tin, wanita lḥurriya, yina d aytmatneɣ yina gi tadfen, uxa d yina g ǧǧan diha, matalan, d lmuwaḍḍafin yinni d aytmatneɣ, marra, kulci bnadem aqa-t yemken ad iraḥ ad yeqḍa lɣarad-ines ad yas akid-neɣ ibedd, li'anna manda ntegg abeddi-ya ntegg neccin, maci nɛezzu zzay-s ca lmeṣlaḥa ccexṣiyya, wa innama tanita lmeṣlaḥa lɛamma, i marra Irifiyen, u i marra aydud n amur n Wakuc amen ikmer, s manaya zi neqqa, ḍaruri akid-neɣ teltaḥqem danita, li'anna marra yid-wen tɛezzum ad tafem tammart n Arrif ad tiri teɛder, ad tiri d lemliḥ, ad dayes yiri lxedmet i aytmatneɣ, ad dayes yiri sbiṭarat bac bnadem mara ihrec-as mmi-s niɣ yeǧǧi-s niɣ ihrec netta ad yaf mani ɣa iraḥ ad idawa, manaya marra tessnem-t kenniw, marra tessnem bi'anna mara teɛdid aqa-c teɛjijjid, marra tessned bi'anna mara xmi ɣa tawḍed ɣer ddiwana aqa-c teɛjijjid, marra tagded tqadas ad yinin ca rfrus, ad yinin tin, imesrayen ixeṣṣa ad mmeksent. S manaya i zi ntegg. Idan marra yid-wen, xmi traḥem ɣer lidara di Lmeɣrib, xmi traḥem ɣer lidara di Lmeɣrib, aqa-ken itsemma tebɛem ifassen di rejbub bac ad tqeḍḍim lɣarad-nwem. Manaya ixeṣṣa ad immekkes, rrecwa ixeṣṣa ad tmekkes. Marra yid-wen tagdem, mara xmi ɣa traḥem ɣer tudrin-nwen tagdem, mara yeǧǧa-wen ẓawa zemma ad traḥem ad teyyem rqna da walu, ibriden walu. Marra yid-wen teyyem, idan mana d-qqan nnifaq, mana d-qqan tmesrayin adina. Idan ixeṣṣa ad nbedd x iḍarren-nneɣ ay aytma suytma. S manaya da ntegg neccin bi'anna nessawwaḍ-as i ddewla, manaya ntegg uxa beddeɣ da nec weḥdi, rexbar itaweḍ. Rexbar itaweḍ, u ddalil x manaya annahu umatneɣ, uxa yus-d nec qqareɣ-as qa d uma, li'anna uxa menni yus-d ittṣewwar-aneɣ, merḥba, ṣewwar. Li'anna neccin mara d manaya i nɛezzu, bac ad taweḍ tebrat, qa maci ntas-d itsemma ntɣima da bac wa taweḍ tebrat. Neccin nɛezzu belɛeks ad taweḍ tebrat. Id manaya, li'anna neccin neqqar-it manaya, ma neqqar neccin, ur ǧi bu ntegg zzay-s ntagged. Manaya tnini di lwesṭ n reqṣa. Li'anna wa d rḥeqq-nneɣ. Wa d rḥeqq-nneɣ wanita ay aytma. Idan, marra ixeṣṣa ɣer-neɣ ttasem, kulci li'anna wa ǧi bu nɛedder da tamezgida am da s-neqqar, belɛeks, neccin nbenna. Ixeṣṣa nbenna tammart-nneɣ, ixeṣṣa nbenna ddula-nneɣ. Li'anna tenni qa ddula-nneɣ, tenni wa ǧi bu ddula n nniḍam, niɣ ddula n lḥukuma, niɣ ddula, tenni ddula n wegdud. Ixeṣṣa amya bac ad neɛder. Bac ad ney, aterras itraḥ ssanita Beljik, Fransa, Spanya, itraḥ mertaḥ, itadef, itxecca ɣer ddiwana, itaɛṭi tis. Itxecca ɣer Lmeɣrib, itaɛṭi tis. Mana d-qqan n yinat? Idan manaya ixeṣṣa ad idwer. Ixeṣṣa wa tesriɣ bu bnadem, ixeṣṣa lkarama, xmi neqqar lkarama, wa triḥ bu ɣer ubulis ad iqqar din mmek. Ad iqqar gles din mmek, wqef din mmek, ḥeyyed, ṭleɛ-d kada, d-yas ac itfettac amya, axmi cek d irhabi, niɣ axmi tegg timesrayin. Timesrayin ixeṣṣa ad mmeksent. U tanemmirt, neccin, qa aqa-neɣ da neqqar-it. Qa illa mara qa aqa-neɣ anɛam a sidi, qa wa ǧi bu ɛad nedda, qa aqa-neɣ 50 ɛam, 60 ɛam, aqa-neɣ dini, illa ma nedda, aqa dinni nessatam i Wakuc ad ax-yuc, ax-yani di lɛumar, bac ad nani di nniḍal, ad nani ad nsiɣ deg ubrid-nneɣ, ila ɣaya teḥqiq lmilef lḥuquqi d wufuɣ inecrafen-nneɣ. U neqqar-as i ddula-ya tanita, ad tessufeɣ di leḥbas. Li'anna yinni wa ǧi bu yyin ca n ljarima, yinni wa ǧi bu can, niɣ ɣtaṣben, belɛeks. Reḥbes-nni wenni, din ayt bab-ines, din yinni tacaɛen agra n cceɛb, yinni tacaɛen agra n cceɛb, d yinni i ixeṣṣen ad raḥen ɣer reḥbes-nni, maci d yinni i d-ifeṭṭḥen yinni tacaɛen agra n cceɛb. U tanemmirt. Ɛac Arrif a tawmat Yuba. Ɛac Arrif, tanemmirt. Tawmat Jamal. Ayyuz, tanemmirt. Neccin amux teẓrim, ccher iɛdan, nusi-d nbedd daniti, gi retnayen tamezgarut gi ccher n tnayen, ruxa retnayen tamezgarut gi ccher n tlata, nusi-d nga lweqfa neccin daniti, ad axun i aytmatneɣ lmuxtaṭafin, aytmatneɣ inni wami yudfen ɣer ḥebs, udfen x lmaṭalib mecruɛa, x lḥuquq-nsen lmecruɛa. Rxu ṭṭfen-ten, tɛeddaben-ten, qaɛ manaya, axmi tentaqam zi Arrif, axmi tentaqam zi cceɛb n Arrif, axmi tentaqam zi ttarix n Arrif. Neccin neqqar-as i rmexzen ssaniti. Ḍerqem-d imeḥbas, ḍerqem-d aytmatneɣ. Deɣya, deɣya, deɣya. Ukcet-asen lḥuquq-nsen, i yeǧǧan ḥuquq mecruɛa. Takt i rexsem, takt i min yeǧǧan d aɛeffan, neccin nazzu Lmeɣrib-nneɣ ad yuga ɣer zdat, Nazzu Arif-nneɣ ad yuga ɣa zzat, nazzu cceɛb-ines ad iɛic gi lkarama, gi lḥurriya, gi lɛadala, gi ijj n ddula tadimuqraṭit. Tadimuqraṭit, d manaya mix nazzu necnin. Tanemmirt i kenniw, ayyuz i aytma Irifiyen marra. Ayyuz tawmat Jamal, ɛac Arrif. Tawmat Ɛebdelɣni? Ictma, lmuhim ad iniɣ azul, ad yi-tsamḥem bac ad fehmen. Inni wa yessiwin ca tamaziɣt, ad nessiwel cwiya s taɛrabt, mara mumkin, mara yi-samḥen ictma. حنا هنايا واقفين قدام هاد القنصلية هادي اللي كتمثل النظام المخزني المجرم. حنا قررنا باش نكونوا هنا كل يوم الاثنين الأول ديال كل شهر باش نديروا وقفة هنايا. هاد الوقفة حنا دايرينها رمزية، وغادي نبقاو نديروها دائما رمزية في كل الاثنين الأول ديال كل شهر. هذا ما كيعنيش بأنه ما كاينش الخوت أخرين، ولكن حيت اليوم اثنين وحنا كنقرروا بهذه الطريقة هذه. كنجيو هنا أمام القنصلية هنا في أوتريخت، وكان الإخوان الآخرين اللي غادي يلتحقوا بالقنصليات الأخرى اللي كاينة هنا في هولندا، بحال روتردام أو دين بوش أو أمستردام، ولا حتى السفارة ديال هولندا في لاهاي. بالنسبة لينا حنا مازالين صامدين ومستمرين ومطالبين. أول حاجة اللي خصها تتحقق وهو إطلاق سراح المختطفين ديالنا اللي مشدودين عند النظام المغربي كرهائن ديال أحفاد مولاي محند وكأبناء الريف. وهاد الرسالة علاش كنهضرها بالعربية؟ لأن كتلاحظوا، وقلناها المرة اللي فاتت وغادي نكرروها، أن المظاهرات في المغرب عامة جميع المدن، ولكن فين كيكون الاختطافات وكاين الاعتقالات والعذاب والتعذيب ديال الوالدين اللي كيتوزعوا على جميع السجون اللي كاينة في المغرب، اللي كيجيو من الحسيمة، الوالدين كيمشيو لعين عيشة، لتازة، لمكناس، ما كيخليو حتى شي بلاد. يعني هذا واحد النوع ديال الانتقام مزدوج، فيها قضية الاختطافات وفي نفس الوقت كيعذبوا العائلات، وهذا واحد النوع ديال العذاب اللي دايرينه كانتقام تجاه أهل الريف. وهذه القضية هذه يعني واحد الخيانة عظمى تجاه الريف. وهذه المسألة اللي خصكم تنتبهوا لها كلنا كمغاربة. لاحظتوا في المحاكمات أنه كيجبدوا الصور ديال القائد الهمام، القائد الأممي، ماشي غير ديال المغرب، اللي تعلموا عليه جميع الحركة التحررية في العالم، اللي كان كيهدف باش تحرر شمال إفريقيا بكاملها، في الوقت اللي كانوا فيها الناس انتهازيين اللي ما عمرهم ما هزوا يديهم ولا هزوا شي سلاح ولا ناهضوا الاستعمار الفرنسي، كانوا معاه يد في يد. ملي طلعوا ريافة الجبال في جيش التحرير بقيادة مولاي محند، يعني محمد بن عبد الكريم الخطابي من مصر، عاد ديك الساعة هما بداو كيتحركوا ومشاو لباريس عند سيادهم. ما مشاوش داروا مفاوضات، لأن كيقولوها الفرنسيين من نفوسهم، مشاو داروا واحد النوع ديال الحوار. وشكون هادو الناس اللي مشاو تما باش طلبوا الاستقلال للمغرب؟ أكثر من 28 واحد، كلهم كانوا فيهم القياد القدام ديال الاستعمار وفيهم الأعوان ديال البلاط. كلهم هاد الناس هادو مشاو باعوا المغرب من جديد، يعني بدلوا قضية الحماية بطريقة الاحتلال اللي عندنا مازال لحد الآن. اللي كان محمد عبد الكريم الخطابي كيطالب باش تكون بالفعل يكون التحرير ديال المغرب وديال شمال إفريقيا بكاملها، وتحرير ديال جميع الشعوب في العالم يكون عندهم كرامة ديالهم. فغادي نرجع لقضية المحاكمات. أن بالنسبة حتى الصور ديال محمد عبد الكريم الخطابي اللي خص يعتز بها كل مغربي، وحتى الحكومة المغربية الحالية يعني خصها تعتز بها، ولا النظام المغربي، رغم أنه الأخطاء دارت من ناس أخرين، من الأسلاف ديالهم، من الوالدين ديالهم، ولكن هاد الناس ما بغاوش يتعلموا لحد الآن، ما بغاوش يرجعوا بأنه حتى هما يهضروا بأن هذا وطن واحد وحنا كنا مغاربة، كما كيقولوا نطويو الصفحة، وداروا هيئة الإنصاف والمصالحة حقا، ووصلوا فيها شي وحدين اللي كانوا في المنظمات الحقوقية ولا اليسارية أو، وصلوا حتى هما، والآن هما اللي كيدافعوا على النظام وهما اللي كيفرشوا له لبرا، يعني في الواجهة ديال أوروبا. وحنا هاد الواجهة ديال أوروبا، هذا هو علاش كنوقفوا هنايا، غادي نحيدوا داك الصورة اللي هي غير مزيفة اللي دارها النظام المغربي. هادشي علاش جينا حنا هنا واقفين هنا أمام هاد القنصلية، واخا لا تمثلنا في شيء، رغم أن الناس كيجيو هنايا باش يقضيو الأغراض ديالهم الإدارية، ولكن ما كنعترفوش بها كأنها كتمثل بالحق الكرامة والعزة المغربية. العزة والكرامة المغربية هي المواطن المغربي الحر، ما غاديش يبقى رعية. في نفس الوقت كنذكرو وكنعاودو بأن مولاي محند هو رمز ديال التحرر والحرية ديال الشعب المغربي. يعني كفاكم من الصمت، كفاكم من الصمت. لأن صامتين، بزاف ديال الأحزاب السياسية اللي كانت كتعتبر راسها وطنية وديمقراطية وتقدمية، يعني دايرين واحد النوع ديال السكوت رهيب جدا، حتى على المحاكمات اللي كتوقع تما في الدار البيضاء، إلا بعض المناضلين، يعني الأبرار، واللي حتى هما يمكن دوك الأحزاب هما اللي كيمشيو يوقفوا بعض الوقفات أمام عكاشة أو في ساحة ماريشال أو، ولكن يعني القيادات ديالهم ضاربينها بسكتة، لأن كياخذوا الريع حتى هما، كياخذوا من الميزانية ديال الدولة باش يمكن لهم يقوموا بالمؤتمرات ديالهم وباش يمولوا لهم المقرات ديالهم أو النقابات، يعني الصفراء أو. يعني كنقولوا حنا بالنسبة لنا هنا دائما غادي نوقفوا كل الاثنين الأول ديال كل شهر، كاين هنا مع مسائل أخرى اللي حنا مازالين خدامين فيها. نهار 14 من مارس غادي نمشيو للبرلمان الأوروبي في ستراسبور، وغادي نستمروا في كشف وفضح النظام المغربي كل المسائل اللي كيدير فيها الخروقات الجسيمة لحقوق الإنسان، وبالأخص ما يتعلق بالريف أو الناس اللي كيوقفوا ولا اللي كيتضامنوا مع الريف، مع أبناء الريف. وانتم لاحظتوا كل تدوينة أو كل مهم مقال لصحافي حر في المغرب إلا وكيتابع ولا كيشدوا له فمو. وانتم كتبعوا كيفاش المحاكمات لا ديال حميد المهداوي أو بالنسبة ما طرا للإنسان الآخر اللي داروا له فخ. يعني هاد المسائل هادي ما عمرها ما عرفها المغرب، ولو في الوقت اللي كان فيه الحسن الثاني كيهدد فيه. يعني هو بالنسبة ليه كان كيخرج ليها نيشان، كان كيهدد وكان، ورغم يعني وما وقعش هاد الشيء اللي وقع الآن. أما الآن كل شيء بالسكوتي، كيديروه بالسكوتي، ولكن في الأفعال أفعال إجرامية تجاه الشعب المغربي بكامله، وبالأخص ما يقع في الريف. فما يقع في الريف، يعني أبناء الريف، محاصرة، الحسيمة، الدواور، شي ما كيقدر يدوز عند شي، يعني دايرين باراجات في كل مكان. كما ذكر الأخ بوجمعة قبيلة، كان يعني هنا بالنسبة للمغاربة اللي في الشتات، ملي كيكون العطلة، كيجيو من الدنمارك ولا من السويد ولا من هولندا ولا كيشد ما عرفتش شحال من 2000، 3000، 4000 كيلومتر، ما كاينش شي واحد اللي كيهضر معاه. حتى كنوصلوا كيقول الإنسان: "أنا جيت لبلادي"، تما كتبدا المعاناة. يعني من الديوانة وانت غادي كيسولوا: فين غادي؟ منين جيتي؟ عند من جيتي؟ فين كنتي؟ يعني واحد النوع ديال الترهيب، ترهيب الإنسان المغربي. وكفانا، خصنا نولوا بالفعل مواطنين، وهذيك البلاد بلادنا، خصها هكذا كل مغربي يحس به بأن هي بالفعل هذيك بلادنا وخصنا نبنيوها، ولكن نبنيوها مع الناس اللي هما عقلاء، الناس اللي بصح عندهم غيرة على البلاد، من المسؤولين اللي حاليا ولا، ولكن هاد الناس هادو راه كلهم ولاو أذلال، يعني لا قيمة لهم ولا كاريزما. كانت من قبل الناس أحزاب سياسية وطنية، واخا تكون يمينية ولا يسارية، ولكن كان عندهم قيمة معنوية. كانوا الناس المهم كيشوفوا، يعني كيشوفوا شنو هو المستقبل ديال البلاد، كيشوفوا. ولكن هاد الناس اللي الآن عميين، هادو الناس اللي كيسيروا هاد البلاد هادي عميين كلهم، وكيمشيو غير على البطون ديالهم. غير اللي بغى شي فيرما ها هو سكت عليها، أو اللي قادوا له شي أرض باش يدير فيها فيلا، هو طريق الزعير، هو طريق لهيه. يعني هذا المرض هذا كبير بزاف وكبر في المغرب. اللي كنا كنتمناو أن حنا دابا في 2018 خصنا زعما شوية شوية، ولكن نتوما علينا تما غير بالتعابير، غير بالمصطلحات: الحكامة الجيدة، ها المجتمع المدني الريعي، ها يعني ها العدالة الانتقالية والكلام الفارغ واللعب على المصطلحات، ولكن في الواقع أنها كل شيء هاد اللي كان قبل، اللي كانوا الناس كيناضلوا عليه واللي مشوا عليه الحباسات من قبل في الستينات وفي السبعينات إلى آخره، بقى هو هذاك وكثر دابا. أن القاعدة ديال الناس اللي ولاو دابا مرشيين وفاسدين أكثر من ذاك الوقت. فهذا كفانا من هذه المسألة هذه، وحنا غادي نبقاو مستمرين وغادي نفضحوا النظام المغربي، غادي وجهه غادي يولي نكشفوه كما كاين بالفعل. في المغرب تكشف، عارفينها كاع الشعب المغربي وكنعرفوها وكتعرفوا بأن في العالم كله، واخا ما كيخرجوش ناس بزاف. هذه كتسمى بأن كاين يعني ما يسمى بالجماعة الصامتة أو كتكون في العالم كله. الأغلبية الصامتة كاينة في العالم كله. ولكن داك الأقلية اللي كتعطي العسل، راه عاوتاني كاينة، وكاينة في هاد البلاد، كاينة في هولندا، وكاينة في المغرب، وكاينة. مازال غادي إن شاء الله غادي نديرو العسل. هذاك الدبان كله اللي كاين تما غادي يمشيو لمزبلة التاريخ في الحاويات ديال النفايات مع هاد الناس هادو اللي كيسيروا داك البلاد. وشكرا لكم. تحياتي. عاش الريف ثومت عبد الغني. أنا حاج كجموع وارك ثومت حميد بوصدرة. Raḥ rqa kurci twanna ruxa, Bujemɛa yenna mani yenna, Si Ɛebd Lɣni amenni, tawmat Jamal. Ruxa ɣadi tsemma ad ɛawdeɣ i wawar wa di tidet, qa neccin ruxa ma neqqar, tabrat-nneɣ, neqqim nessawaḍ-it, u nessiweḍ tibratin ɛdant, u nettsiɣ x usiweḍ n tebratin, ijj n tebrat zi tebratin-a, d abeddi-ya da ntegg di mkur tnayen, mkur tnayen tamezwarut zi yuɛ. Wa, mac nessen di ijura ɣi teggit tuɛerfiqt n Frankfurt, u neccin nessen din actmatneɣ teffɣen mani ma da di Urupa, di nhar-a wa. Lmuhim, mac neqqar qa neccin nettsiɣa, u neqqim nettsiɣa, u lmuhim, lmexzen ruxa wa ɣas, ya mnin tawmat Ɛebd Lɣni, kurci iban, kurci itwafḍeḥ, kurci itwakcef, ma yeǧǧa wa itwissnen idwer itwassen, ma yeǧǧa innufa ruxa idwer iban, timura di berra marra arrant taynit, kurci tessawar x rrijim-a wa, kurci teqqar-as itsemma d mad, min itegg lmarka-ya, itsemma lmarka-ya n rrijim, u itsemma ittekna ɣas buraq, ɣas buraq, ittekna x wawar, niɣ itsemma x tmamad, x Belaïd, zeɛma, d ma d-ssufɣen ɣer berra, x ixarriq-nsen, العهد الجديد، المصالحة، إلى آخره. Itsemma di la pratique, mani tewqiɛen ittekna di la pratique, di ttetbiq, wa ɣas bu lɛalaqa bu tezdayt, agemma nessasen x tfarin. Yeɛni, neccin neqqar-asen, ma din tessasem x tfarin, tgim ij n ddustur-nnit, tgim ij n ddustur-nnit s ifassen-nnun, neqqar-as itsemma ddustur-nnit mukcen. Marra walu beɛda, min teqqam, min tarim, i txedmet zzay-s. Wa ziwen itetta win taydud, niɣ amun amurrakuci, niɣ arifi, wa ziwen itetta cek, aṭas itsemma ktar zi tzemmar yeǧǧan. Tura, timesrayin, ddustur, twassen ila twagij n tuɛerfiqt, tecwar, nitni xeddmen dayes, ɣa uneggaru, lmuhim, inna-s wegdud amurrakuci, d wenni netta, maɛlic, ma d yus-d cwiya, yus-d cwiya n jdid, ila axirih, bilmuqarana g ddustur n 96. Yeɛni, din cwiya tekna n taṭawurat, cwiya n teḥsinat, ila axirih. Ɣa uneggaru, ma nttaf, iḥenjan amestakiniyen, ruxa marra actmatneɣ. Actmatneɣ yetwaǧǧan ruxa di Ɛukkaca, di reḥbusa nneɣni, itsemma twassen ila tteffɣen-d, niɣ umi d ɣa ffɣen, ffɣen-d x dsas ɛla asas ila qa din ij ddustur, yukc-asen d ma, yukc-asen izref rḥeqq i tekna di ttaḍahur, rḥeqq n ttajemɛur, rḥeqq ila axirih, itsemma d ma, ttaɛbir, rḥeqq i tekna d ma, ibda rray di tmesrayin i tekna yeǧǧan. Ɣa uneggaru, itsemma msakin dewren, ṣafi. Yeɛni, ruxa ma tgemma-neɣ tixecbin. Bala tgemma-neɣ tixecbin, init i wegdud, init i wamun, init i yegdan, init i ḥma nessen ilaq ad tgemma-neɣ tixecbin, ḥma narra taynit zi ruxa ttawin tixecbin-a. U tixecbin-a tina neccin, Irifiyen, Imaziɣen da di Urupa, narzu ad tent-nefɛen, wa tɣimint. Yeɛni, ixs ad yiri kurci transparent, kurci ad yiri waḍeḥ, mani twarin, ixs ad imeksi di la pratique, u ruxa ma ntetta, d amezwaru, qqar-asen, qqar-awen, yan iseggan, rmexzen, ssufɣet i wactmatneɣ, ssufɣet i wactmatneɣ, teṭṭfem-ten dini di lbaṭel, teṭṭfem-ten dini d rrahain, tiram zzay-sen itsemma d ma, tiwriqin-nwen, ḥma ɣa uneggaru wa ssinem mani ixs ad tessiwḍem. Neccin qqar-awen, ssufɣet i wactmatneɣ, ssufɣet i wactmatneɣ, dɣya teqqim akka-sen ɣa ṭṭabra, haret akka-sen x izerfan-nsen, u manaya, wa yejreḥ itsemma, ixs-a wa ddum ica aṭas. Neccin nessatam di mani yudsen, di mani yudsen, ad yewqeɛ manaya. Ad yewqeɛ itekna tama d linfiraj wa, infiraj ḥaqiqi. Infiraj itekna ad yiri s tidet, ad t-nẓar, ad t-iẓar wegdud amurrakuci, ad iẓar wegdud arifi, ad iẓar imaḍal am ikmer, ila aqa Marruku, tama tamurt-nneɣ, teɛzem ruxa ijj n tewwart n nneɣni, ijj n tewwart n rrehad, ijj n tewwart n dialogue. Lmujtamaɛ lmadani zi ṭṭarf, kulci iwdan, lmuhim, timesmunin, igrawen, iwdan itettaɛen tasɣart-nsen mani ma di tmurt-nneɣ, u ruxa necc d arifi, amaziɣ, ssiwreɣ x Arrif-inu, ṭṭfeɣ-d x Arrif, ṭṭfeɣ-d raxa Murrakuc, maca ruxa amnus ameqqran-inu, tamurt n Arrif, mayemmi d Arrif i yetwaḥqaren, d Arrif i itetten tsemma tictiyin timeqqranin, lǧihat nneɣni, ɣir-aɣ nneɣni, qaɛ wa qqimen ssawaren, ma d xmi d ɣa ffɣen, acini waqa, qa xas akiwen nbedd, akiwen nḍamen. Ma ɣa tḍamneḍ agu tjib necc qa ra cek meḥqur, ra cek, ma d ra cek ccin, rriɣ ssma, ma d ka tesfuyeḍ tesɣart-inec. Akka, ma d teksid tidmi jja, teffɣeḍ tiwɣa iwwura, teffɣeḍ tiwɣa ibriden, am yeḥma, tessiwrem x tesɣart-nwen, tessiwrem x lḥuquq-nwen. Ma d dagi Arrif, Arrif ibedd, aqa din iryazen-ines, timɣarin-ines bedden, wa tessnem-ten, teẓrim-ten, tbeddan, qa-neɣ tbedda, waxxa tuqiɛ qa-sen di ruxa zzyar, tin qa-sen zzyar-nni, tma d lɛeskara, ccin qqar-as kti lxir n lɛeskara nitni, ssehwan tma d, mani ma ǧi ca uɛeskri, ca uqecliw nḍan-t-id di Arrif, ccin, iwdan-nneɣ msakin, zi umezwaru tun qqaren-as a weddi, senqes xaneɣ, senqes xaneɣ manawya, nitni ddublan-d niɣ triplan i tekna lɛeskara n Arrif. Lɛeskara, ksit-sen lɛeskara n Arrif, sufeɣ-d iqecliwen, siftiw timezgidawin, siftiw tisdawin, ljamiɛat, sbiṭarat, ad tebna tmurt, ruɣ-nni ad tẓarem yetma winat, Arrif mamec ɣa xezzan, mamec ɣa xezzan ɣa tmurt-nneɣ. Di Arrif, netta yetwassen di tmurt-nneɣ, netta i yenddan taɣerrabut-a, u ɣa tt-yendeh ar aneggaru, ber laman, mani tamurt-nneɣ, a Murrakuc ad idwer zi tmura yecnan, zi tmura i ɣa yiri rɛezz, zja iraqen n yegduden nneɣni di imaḍal am ikmer. Tanemmirt, u ɣa zdat ay actma suytma, neccin da di Utrecht, tarfiqt n Utrecht, qa tsiɣa da. Lmuhim, din namnin lustad Ɛebdelɣani, din timesrayin, win qa nxeddem xasent, ruxa din asewjed i 31, win tzegwara di Paris, din iraqen, lmuhim, iraqen nneɣni, mani ɣa nemsagar, ijj umsagar d ameqqran, mi nxef lmexzen wa d-issufeɣ actmatneɣ, wa issiwi, wa d-ihwi ɣa missa kisen iharred x tmesrayin-nsen, neccin qa nsiɣa ḥetta ar imḍerra. Ayyuz, عاش الريف. عاش الريف. Ɛebdelɣani, bac tbay lkart. عاش الريف ولا عاش من خانه. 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 يا مخزن حضري. كلنا الزفزافي. يا مخزن حضري. كلنا الزفزافي. يا مخزن حضري. كلنا الزفزافي. عاش الريف. عاش. واه، واه، وصل بزاف. Nous sommes solidaires. Mic twarim ay aytma suytma, neccin silmiyin, nus-d negga lweqfa-nneɣ tanitatit, mic nnan aytmatneɣ kur tnayen di char, ad ntasi ntbedd danitatit, neccin wa ǧi bu nus-d a negg lfuḍa, niɣ a negg lmacakil, niɣ a negg winat, neccin nus-d a nesɣuy x lḥeqq-nneɣ, d lḥeqq n aytmatneɣ yeǧǧan di Arrif, ta nettat. Wa din la lfitna, la lmacakil, neccin, aytmatneɣ ksin-aɣ rruxsa bac ad nbedd danitatit. Mic twarim lbulis itas-d, itraḥ itas-d, kulci igga mliḥ, tusemma neccin neqqar-as i lmexzen-a, wa tzemmar ad aneɣ-tqemɛed, mayemmi qa-neɣ di ddula ddimuqraṭiya, idan ɣi ticcen lḥeqq ad nesɣuy x lḥugra, ad nesɣuy x tmurt-nneɣ, ad nesɣuy x Arrif-nneɣ. Mic twarim aqa da laḥrar, neccin qa nbedd danitatit ṣamidun silmiyin, yaca laḥrar. Ayyuz, ayyuz, ayyuz. Tammurt-nneɣ ɣa Rrif-nneɣ, tammurt-nneɣ, lwaṭan, amni ikmer, amni qqan. Yeɛni amur n Wakuc amni ikmer, neccin a xas nemmet, u rejdud-nneɣ mmuten xas. Neccin a xas nemmet, li'anna rmewt deg wudem n tmurt-nneɣ d ccaraf. Iden, neccin, lḥemdulillah, ɣaneɣ nniḍal-nneɣ, nniḍal mebda'i, nniḍal ḥaḍari, nniḍal silmi, nettḥtaram ay waḥed, ura neccin narezzu a ɣ-ḥtarmen marra. Neccin zi ruxa d tsawent, ixeṣṣ-aneɣ ay aytma d suytma a nxedmet mliḥ, a nxedmet bac a nawḍet ɣa aytmatneɣ ktar, li'anna aṭas, aṭas n aytmatneɣ, aṭas n aytmatneɣ, fi lḥaqiqa, ɛad wa ssinen ca min yeɛna lḥirak. Wa ssinen ca, li'anna tasen-d ɣaneɣ aytmatneɣ, tasen-aneɣ-d ca iseqsiyen, neccin nɣir itsemma rubbama bnadem iqqar-as a weddi, aqa iwdan, yeɛni aytmatneɣ marra ssnen min yeɛna lḥirak, min ɣa d-yeffeɣ lḥirak. Walakin belɛeks, wa ssinen ca, ixeṣṣ rxedmet, ixeṣṣ-aneɣ aṭas n rxedmet, ixeṣṣ-aneɣ a naḥ ɣa reqhawi, ixeṣṣ-aneɣ a naḥ ɣa tḥuna, ixeṣṣ-aneɣ a naḥ, nɛam a sidi, ɣa tmezgidawin, a naḥ ɣa kurci, amecnaw mani ttasen iwdan danita, bac a sen-nini bi anna qa lḥirak cceɛbi, lḥirak umi neqqar lḥirak cceɛbi d-yusin zi Rrif, qa ikk-d zi lhamic, ikk-d zeg iwdan, wa ufin itsemma tmettan, wa tifen tissin ftatiyen zi ɣas raḥen reḥriq. Qa kkan-d iwdan, wa d-kkan ad sɣuyen, ḥetta ar mani d asen-tewweḍ iɣes ay aytma. Qa kkan-d iwdan ad sɣuyen, ḥetta ar mani ufin bi anna bnadem yetxerrej, niɣ ixeṣṣ-as a iɣar tungint, yarezzu ad iɣar, wa yufi ma i ɣa iɣar. Kkan-d aytmatneɣ ar mani ufa yetxerrej, ṣafi, yewwi dduktura-ines, yewwi la licence-ines, yetxerrej, wa yufi ma i ɣa yexdem. Iden ay aytmatneɣ tamesract-a tanita, qa itsemma ixeṣṣa, am nneqqa, ixeṣṣa a xas nbedd, ra deg idefrawen, ra deg isemmiḍen, ra deg unẓar, ra di mani ma ixeṣṣa a nbedd, ma ra d ṣṣeḥ neccin neqqar-as aqa neccin d Irifiyen, neccin aqaneɣ tqesden-aneɣ aytmatneɣ yeǧǧan di Lmerruk. Qa neccin da wa d aɣ-ixeṣṣ da walu. Qa neccin ntiɛic da lkarama, ntiɛic lḥurriya, qa twaram aqc timesrayin, ntiɛic min lḥurriya, ntiɛic a nessiwer, li'anna netta bnadem, mani yeǧǧa bnadem, melmi i yessen ixef-ines d bnadem, xmi ɣa yiri iman ma ixis a t-yini, a t-yini wa ǧu s ɣa yekksen. Wa ytigged. Ad yini mani, ay amcan di yeǧǧa, u ay fikra ɣas ixis a t-id-yessiwer, a t-yessiwer. Qa d tenni umi qqaren lḥurriya. Bnadem mara wa ɣas tamesract-a, yeɛni ɛad lɛabid, mara din ḥedd itekkes-as manaya. Mara din ḥedd itekkes-as manaya, wa t-iteǧǧa ad yini manaya, iden ɛad mesteɛmer, ɛad lɛabid, ɛad kulci. Iden tamesract-a muhimma ɣa bnadem ma ɣas yiri. Ad yessiwer mamec itwara, min ṭabiɛat lḥal neqqar li'anna lḥurriya n bnadem mani tkemmer, tkemmer ɣa wadaf itsemman dérangement n bnadem nneɣni. Iden da d manaya ixeṣṣ ad iniɣ i aytmatneɣ, ixeṣṣ-aɣ rxedmet, ixeṣṣ-aneɣ rxedmet, ixeṣṣ-aɣ a neffeɣ a nessiwer ak aytmatneɣ. Din aytmatneɣ, dinni aytmatneɣ, nɛam a sidi, itas-asen, tmuc-asen information ɣalaṭ, tmuc-asen lmeɛlumat ɣalaṭ. Ixeṣṣ-aɣ ad asen nuc, a sen-nini bi anna qa neccin, lḥirak cceɛbi wa d-yusi bu ad yeg lfitna, lḥirak cceɛbi wa d-yusi bu ad iqreb nniḍam, lḥirak cceɛbi wa d-yusi bu ad yeg timesrayin, lḥirak cceɛbi yus-d ḥima ad iɛic lɛic lkarim. D wa, ma kayenc dinni timesrayin, amya i yeqqan marra, amya d wa i d-ffɣen, ta iseṭṭan aytmatneɣ, li'anna nhar mi d-yusa lḥuquq, lmilf lḥuquqi-nni, wa ǧi bu yus-d amya wa, iyyin-t iwdan di leqhawi, iyyin-t iwdan di ddcurat, iyyin-t iwdan di lmudun rrifiya, iyyin-t iwdan mani ma, seṭṭan bi anna dinni ɣasen milf ḥuquqi, d wenni i xef ddafaɛen. U belɛeks, li'anna rmexzen wanita, wa izemmar ad iḥeqqeq lmilf lḥuquqi. Bac ad iḥeqqeq lmilf lḥuquqi, ixeṣṣ-as ad ibeddel ssistim amni ikmer. Ixeṣṣ-as ad ibeddel ssistim amni ikmer bac ad izemmar netta ad iḥeqqeq. Iden d manaya aytma suytma i xef ɣa ndafeɛ, d manaya i xef ndafeɛ, d manaya i yeǧǧan. U tanemmirt, akken yeḥfeḍ Llah. Hada ayyuz a tawmat Bujemɛa. Ɛac Rrif. Ɛac Rrif. Tudart i Rrif, u rraxat i wenni ixisen a t-yaẓ. Netta lḥirak cceɛbi wa ǧi wi ɣa yarẓen. Netta wenni c-iqqaren lḥirak cceɛbi qa ad yarẓ, niɣ netta yarẓen. Netta ɣa yarẓen. Ayyuz. Ccix Ɛizi Ḥmed meskin nhar aqa ɣas winat, ɣas lmeḥkama, netmenna-yas nessata meskin, in ca Allah, ad nesser ij n wawar d aṣebḥan. Ad yessufeɣ Llah, in ca Allah. Xzat ay aytma, xzat. Xzat di lmunkar, xzat di lmunkar. Ccabab twaḥaqen, nɣin-ten, men beɛd wwin-ten ɣer lbank cceɛbi. Win ten xzat, xzat a ṣaḥbi, wa ǧǧa ca. Mani teǧǧa linsaniya, xzat ay aytma mamec gin ccabab, xzat msakin, xzat. Xzat irxan iwdan, xzat irxan ccabab. Xzat, zemma tḥayd bnadem ckamya. Mayes ikka lkarama, mayes ikka, wac neccin zemma a nesqa x tmesrayin-a tina? Wac nzemma a nesqa x tmanayin? Wac dinni ca n linsan, yeɛni ca n ddewla, ca n nniḍam izemma ad itwaḥkem bnadem ma wanita aqa-t iɛda 70 ɛam, ma ɣa d-iffeɣ iqqar i aytmatneɣ, ay aytma, munet, bac ad tawim rxedmet i tarwa-nwem, lianna netta ɣas lḥayat-ines tekmer 70 ɛam, netta itmenna cwiya n lkarama, 70 ɛam netta itmenna lḥurriya, 70 ɛam netta itmenna tudart icnan wa tt-yufi. Yemken cek a tigi d wanita ssid-a meskin pauvre, xza, d wa i ɣa teṭṭfeḍ, d wa umi ɣa tinid a weddi wa ssawar netta, d wa amya. Ɛib. Lmuhim, git cwiya émotionnel a tawmat Bujemɛa, neccin marra aqa-neɣ émotionnel. Normal, normal, da thurt bay, qbil nvorči nitni lans duna, niet kort. Want zoals jullie weten, Irifiyen, Trifiyen, Imaziɣen, Timaziɣin, lmuhim, zij die naar ons kijken, wij organiseren elke eerste maandag van de maand deze sit-in bij de Marokkaans consulaat in Utrecht. En wordt overal in Europa zulke, zeg maar, sit-ins georganiseerd, hè. En de bedoeling is natuurlijk, zoals iedereen weet, hè, dat wij roepen het Marokkaans regime om onze politieke gevangenen onmiddellijk vrij te laten en hun eisen, zeg maar, te voldoen. Mijn oproep aan iedereen die vooral die hier in Utrecht woont of in de omgeving, sluit bij ons de volgende maand, hè, want wij gaan gewoon door, hè. Wij gaan onze acties, zeg maar, niet alleen hier, zeg maar, op deze plek, maar ook elders, hè, in de zalen. En aan het eind van deze maand, in 30, hebben we, zeg maar, een grote demonstratie in Parijs, hè. En zulke, zeg maar, acties volgen sowieso. En wij zijn heel hard bezig om deze, zeg maar, wat wij doen, hè, ja, te versterken en de resultaten uiteindelijk te behalen. Tqada tawmat Ḥamid. Lmuhim, neccin qa tesrim ay aytma suytma, neccin qa nbedd da silmiyen, wa ǧǧu da nɣa isbedden x manaya, neccin ntmenna aytmatneɣ, mani ma deg Urupa, ad teffɣen ad teggen deg lwaqafat, bac, lmeɛna bnadem mara itegg tijumar di tnayen, ijumar n tnayen di ccher, bnadem xas yexdem, ntmenna neccin bnadem ad yegg cwiya lmejhudat-nnes, belli mara neccin neffeɣ danita lmeɛna di Utrecht, ad ffɣen aytmatneɣ di Fransa, aytmatneɣ di Belgique, lmuhim di Urupa tekmer, tiri ijjen ḥajet taṣebḥant, mayemmi da d-nesbeyyan mara ntegg tamesract-a, belli neccin Irifiyen awar-nneɣ d ijj xmi ntegg ca n ḥajet, ntekka-d ɣas, ntmun xas g ijumar. Mic twarim ay aytma suytma? Wa, qarreb, tfeḍḍel a tawmat. Hada, aytma suytma, dinni ijjen, ad raɣ i aytmatneɣ dinni ijjen liɛlan, nhar 14 zi ccher-a wanita, zeg uyur-a wanita, dinni di Strasbourg, di lberlaman lurupi, dinni ijjen umerqi a t-inna Ɛezzi Ḥmed d Huda, waqila Huda Skaki. Yak, Huda Skaki. Iden, ad in-yiri, ssatameɣ zeg aytmatneɣ marra yenni yeǧǧan izemmaren ad raḥen dinni, ad inan. U din amerqi nneɣni nhar 31, tra ɣa-nas aytmatneɣ nhar 31, ɛawed tani zi 3 di Paris, ad in-tiri ijjen masira, ssatameɣ ɛawed tani zeg wenni izemmaren ad iraḥ, lianna manaya marra, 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 lmuhim, neccin a nexza ɛawed wali a nraɣa ijjen ṭṭubis, beɛda lianna ruxa 5 nhara, u yemken wa yeqqim ca i Strasbourg. A nexza, lmuhim, a nfekka ma nraɣa i ṭṭubisat, yemken asen a nexza ṭṭubisat, asen nraɣa, mara dinna aytmatneɣ ɛezzun ad raḥen ssa zi Utrecht, zi niɣ zi Hulanda marra, raɣa 31, zi 3 raɣa 14. Iden, neccin neqqa mani ma ǧǧan aytmatneɣ qerren bac ad gen weqfa, Qerren bac ad ggen masira. Inna marra manaya itṣebba, marra manaya mani itkebba, itkebba di Arrif, itkebba x lmuɛtaqalin-nneɣ bac ad nessufeɣ lmuɛtaqalin-nneɣ, itkebba marra bac ad nḥeqqeq lmilef n lḥuquq-nneɣ. Iden marra neccin d awmatan, marra ixeṣṣa ad nmunet x tmesrayin-a tina. Lianna am neqqar, jja ad irin wawaren jar-aneɣ, jja ad irin munawacat jar-aneɣ, walakin xmi d-itas lmeɛqul, ntmun am iḍewḍan, d wanetta, u d manaya i yesnexraɛen rmexzen-a wanita, d manaya i t-ijjan ad itedwar cwi ɣer deffar, lianna belɛeks neccin ɛli kwaliyi wa nmun, wa nbedd, iri rmexzen iri yewweḍ ɣer tmesrayin لا يحمد عقباها, am neqqar, iri iga timesrayin ktar zi mani itegg ruxa, walakin neccin ntegg-as lefran s tmesrayin-a tina, wa neqqim amya ila ɣayat ad iḥbes direct, wa ad iḥeqqeq ma nɛezzu, u tanemmirt, ayyuz i kenniw. Ayyuz, ayyuz, tudert i Arrif. Tabrat tewweḍ. Amenwḍ n tebratin yeɛdan. Tabrat tewweḍ. Amenwḍ n tebratin yeɛdan. U men ɣa wwḍent tebratin d-itasen, marra rmexzen-a yugi ad isedḥa. Yugi ad iger aɛqel-ines am yeqqar Ssi Ɛebdelɣni. Neccin neqqar-as nessa zeg uraqawa, aqa Irifiyen n yiḍellat n lxemsinat, d ssettinat, waǧi d bu d Irifiyen n nnhar-a. Irifiyen n nnhar-a, ɣar-sen tizemmar mɣarent. Tudert i Arrif. Tudert i Arrif. Tudert i Arrif. Sufɣet-iw i lmuɛtaqalin-nneɣ. Sufɣet-iw lmuxtaṭafin-nneɣ. Manaya ɣa nini. U tanemmirt. Ar tnayen, ɛawtani, ar tnayen i d-itasen, deg uyur n 4. Ar tnayen tamezwarut deg uyur n 4. Ax tafem da ɛawtani, yani, ssatameɣ tamuṛa ɣar-neɣ tasem. Ssatameɣ ɣar-neɣ tasem danita. Lianna tabrat qa taweḍ, tabrat taweḍ, walakin ma nmaǧǧan aṭas yewdan, itiri mliḥ. U tanemmirt, akken iḥfeḍ Allah taɛala, d wenni netta, ayyuz. Aqa dawem x uxzar-nwen, x uḍfar-nwen, u neccin, aqa am twaram, imeddukar, Twafiqt Utrecht, waǧi bu ma yetwaran ma ɣar neccin azyen ameqqran n yactmatneɣ, yina xeddmen, xeddmen, walakin ksin-d sswayeɛ itkenna n fray, sswayeɛ itkenna winat n ḥma, neɣ itma akken ḥḍan, u ssnin azyen ameqqran n yactmatneɣ xeddmen, wa sen-teqqid, ggin tizemmar ḥma ad ksin winat, maca waǧi d lmuckil, waǧi d afeqqus, waǧi d axarweḍ, neccin xemsa setta yid-neɣ, nessaweḍ tabrat, mamec i texṣa taweḍ. D wenni netta, tanemmirt, azul xawem marra, u ar umuɣ nneɣni, ar ixeṣṣ Sidi Ṛebbi. عاش الريف. عاش الريف. ولا عاش من خانه. عاش الريف ولا عاش من خانه. Waxxa, aytma suytma, ad nbelleɛ rxu live, neccin qa tabrat-nneɣ nessiweḍ-it, twariɣ danita tit rqunsuya, wanita qa nesmuzzeɛ, yemma-s ɣa itawi taɛerra, ɣa ixezzar zi ccrajem, itegga-neɣ-d ttṣawar, neccin wa ɣar-neɣ min zi ɣa negged, neccin ma yana neffeɣ ɣas, neffeɣ ɣar ḥeqq, ɣar ḥeqq. Qa di kenniw aytma suytma, عاش الريف ولا عاش من خانه، تحية نضالية.